Araini bai ma phaiye tanai hamjaklaiwi chwla bai mane rent o tongmani pore bo bai tongmani pore bo mane diya bwsano. Bo bwsano mane diya oi ma phiya bono bini bichar nangwi ba. Puilano lamsogo joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno Oljo Entertainment YouTube channel o. Thumbnail tei title nugwi norok buji mankha tei sai mankha hwnwi kha khlaio tini o video o. Takhuk tei bukhuk song belai kheno social media o viral wngwi tongbaikha chini bororok. Phiya ba chini bororok phano oro bwrwi rok, chini Tiprajwk bwrwi koyek jona omo hai khe social media o photo post khlaiwi tabuk viral khaijagwi tongo. Norokbo nugwi mankhwna, phiya ba baksa baksa AI bai photo edit khlaiwi buino sarogo hino ba post khaio hino, phiya ba abo AI bai sarokmani ya. Abo borok sak baithang video omo hai khe naithokjakma bai borok social media o borok photo post khlaikha tei video post khlaikha. Aphuru hwnkha hwnkhe tamo wngkha, borok lukurok bai hinjakkha tei sajakkha. Borok omo hai khe short dress kanwi tangwi video swnamnani nang, tangwi photo post khainani nang, borok ba kisa phano lachiliya da hwnwi borok lukurok bai hinjakkha tei comment rogo hamya hamya kokthai bai swiwi kutukjakkha tei lachirijakkha. Haikhe abono twiwino teibo je omo hai khe bwrwi rok photo post khainai borok aphuru hwnkha hwnkhe teibo jolijagwi borok social media o teibo o je borokno comment hamya khlainai bororok borokno teibo kutukkha teibo hinkha aphuru hwnkha hwnkhe teibo video teibo post khaio je hinjaknai bwrwi rok. Omo hai khe se social media o teibo viral wngo. Hinkhe obo hai rok belai kheno chaya kwlaio tangwi hinkha hinkhe nwng khoroksa bwrwi borok. Nwng bahai khe nwng lukurok bai gwdalwi tongnai, bahai khe lukurok bai nwng miliwi tongnai, nwng abo nwng sinani nangnai. Society o borok khoroksa ya, kwbangma borok. Nini job khlainai hindi, nini samung khlainai hindi, ba nini company malik hindi, tei kwbangma business kotor kotor bororok tongo. Obo hairok bai joto borok bai no miliwi thansa khlaiwi tei borok bai naithogwi kitingwi tongnani bagwi se society o chwng tongnani nango. Hinkha hinkhe ang saichung saichung sijago, ang ahai khe bo stylish kwrwi, ang ahai khe fashion kwrwi, ang ahai khe bo naithok kwrwi hinwi omo hai khe saichung saichung sakno torjagwi obo hai khe video rok post khlaimani chaya tei ani dehar naithok hinwi ang saichung saichung short dress kanwi omo hai khe photo post khaimani rok belai kheno chaya kwlaio. Abono twino tini norokno sao takhuk tei bukhuk song. Tamo hwnkha hinkhe nini life o nwng khoroksa bwrwi borok, nono tabuk omo hai khe bui short dress kanwi kanmarok nugwi nono bui hamya uansugwi mano. Hamya uansugwi nono life o nono nini life no hamya khlai mano. Tamo hwnkha hinkhe baksa baksa tongo tabuk kwbangma borokno chwlarok social media o norok nugwi mankhwna. Drugs chawi kobor wngwi buini rubber scrap rok khogwi bwswk khe bujak kha, bwswk khe tokjak kha. Abo hai bororok nono saichung himwi thang borok rogo nukha hwnkha hinkhe nono rape phano khaiwi borok bwtharwi mano. Aboni bagwino chwng society o chwng lukurok bai miliwi tongnani nangnai tei gwdalwi tongnani nangnai. Ang saichung saichung siwi naithogo hwnwi chwng amo hai khe viral khaimani tei photo post khlaimarok abo belai kheno chaya. Hwnkha hinkhe takhuk tei bukhuk song norok sibaidi tei norok jotono saimandi obo bahai khe tongnani. Norok kubuni bosongni bororok norok nugwi mankhwna, borokbo chwng ahai borok bahan bwthwi gwnangno, phiyaba borok amo hai khe stylish phunukya. Tangwi hwnkha hinkhe a stylish rok abo belai kheno hamya lama. Tangwi hwnkha hinkhe nijini life no hariwi mano, aboni bagwi borok phunukya. Norok uansukma rokno norok nugwi mankhwna, borok bo chwng ahaino rang puisa gwnang, phiyaba borok hai phano bongni dress rok hwnkha hinkhe jephuru phano simple. Simple dress kano borok. Abo nijini sak, nijini life jate safety manani bagwi. Phiyaba chini borok rok hwnkha hwnkhe baksa baksa abo hai simple dress rokno kanya. Tamo hwnkha hwnkhe no stylish, yakhai ba half, half wngnai, tola dress half tei sakani dress hwnkhe short hwnkha hwnkhe abo hai jaga rogo no kwbangma Agartala rogo chwng berai tongmani nugo chini bwrwi rokno, chini Tiprajwk bwrwi rok. Hwnkha hwnkhe tamo khlaijak, aroni auto chaloknai, riska chaloknai wansa rok, bura bura, 55 year rok, 50 year rok, abo hai borok rok bai phonto chini borok bwrwi sikli sikli rok rape rok khlaijak kha. Abo haini bagwino chwng sinani nangnai, chwng uansuknani nangnai. Aswk bura bura borok rok bai se amo hai khe rape rok khlaijagwi baksa bo thwikha, baksa bo tabuk bo amo hai kheno rape rok khlai rohorjago. Obo hai nugo, aboni bagwino chwng saimanani nangnai tei bujinani nangnai. Chwng saichung saichung rang puisa tongo gwnang hwnwi chwng omo hai khe short dress kanwi chwng buino phunuknani kok ya. Chwng nijini life no uansuknani nangnai, chini life no chwng bahai khe suja khai tlangnai, jate timing rogo accident wngya wngwi ba thwiya ba nini life hariya twi khe chwng lama no suja khai tlangnani nangnai, abo se chwng sinani nangnai. Hwnkha hwnkhe tabuk tei bukhuk song second point o. Second point o hwnkhe tabuk political no twiwi belai kheno nanglai tongo chini o Tripura haste o. Norok nugwi mankha na baksa baksa ba tabuk chini o Tripura haste o je Tiprasa rokno naikolwi tongnai khoroksa borokno, phiya ba tabuk se jora twi belai khe se chini borok rok jolijakmani belai kheno mar wngwi tongbaikha. Tangwi hwnkha hwnkhe agi rogo hwnkha hwnkhe chini Tiprasa rokno thansani mari o tlangnani eba thansa khlaiwi chini o Tripura haste o chini Tiprasa rokno permanently ha khai kwlangnani hinwi tei kwbangma sal kwdwkma romwi bosor hisab romwi chini Tiprasa rokno twi dulwi tongkha. Phiya ba tabuk hwnkha hwnkhe tamo khugo, borokni khugo tamo achaikha? Tabuk nini ani borok hwnkha hwnkhe kubuni bosong bai joining. Chini Tripura haste o hwnkha hwnkhe joto pal baksa khe tongnani hinwi. Abono twi tabuk social media o chwng nugo kwbangma borokno omo hai khe kok egwi tongo. Phiya ba amo hai kok eknani kok ya tangwi hwnkha hwnkhe puila naigradi, samung khlaigradi, bahai wng. Kokno phatsa khe, phatsa khe brain o haio hwnwi chwng samani bai aborok hwnkha hwnkhe belaino chaya hinjago. Tangwi hwnkha hwnkhe chwng puila chwng samung khainani swkang chwng uansuknani nangnai, o samungno chade chakha cha chaya chwng abo nainani nangnai. Hwnkhe chwng phatsa jesano phano sai rikha, nini a samung chaya ta khaidi hinwi sai rikha hwnkha hwnkhe a borokni bwkha bai thangnai. Hwnkha hwnkhe bo bonono joliui mano, ang kha se khaiya kho, nwng bahai khe nwng o samungno chaya hwnwi saiman hwnwi phano chwng sajagwi mano tei hinjagwi mano. Aboni bagwino chwng jesa borok phano bini imang bai bo a samungno khlainani hwnwi bo samung judino khlai tongo, hwnkha hwnkhe chwng bini a samungno chwng nainani nangnai, bahai khe bo khlai tong. Chwng judino bono aro o chwng bono bwkha swbai rwkha hwnkha hwnkhe bini bwkha bai thangnai, bini bwkha bai kha hwnkha hwnkhe joto thansa jotono kuruknai. Aboni bagwi chwng uansugwi babiwi chwng tamo khlainani nangnai, chwng bo samung khlai tongkha hwnkhe chwng bono phan rinani nangnai tei bini logi o kwrak khlaiwi buino phunuknani nangnai. Nwng aro o saichung khlai tongma bai wng glak, kwbangma borok bini logi o thangnani nangnai, a bini logini bororokno bui nugwi kwbangma o Tripura hasteni lukurok hamjaknai, hamjagwi aphuru teibo naithothok khlaiwi thansani logi o teibo phainai. Abo se chwng sinani nango. Tabuk koyek jona bororok kok egwi tongo. Thansa thansa biko thansa nijini thwi hwnkha hwnkhe wanjwi rok bai se joining. Risa kanlai tongo, khumla kanlai tongo, kok salai tongo, tonglai tongo. Obo hai kok silchaui tongo. Phiya ba a kok silchama rok amo belai kheno chaya. Chini Tiprasa rokni bagwi se teibo tola kwlwgwi chini Tiprasa rok thwinani digi se thangnai. Abo hai ulta uansukma rok belai kheno chaya. Tangwi hwnkha hwnkhe chwng ulta no uansukya wi chwng original babe khe se uansuknani nangnai. Mo wngkha chini Tiprasa rokni imang. Chini Tiprasa rokni imang Chwng haino thupuro imang nukma bai chini Tiprasarokni imang successful wngwi thanglak. Phiyaba tabuk je society o chini Tiprasarokni bagwi kha nangwi tongnai tei twidulwi tongnai, bo se chini imang. O imangno se chwng bahai khe successful khlainai. Muktri bai imang successful khlai maya. A muktri o chwng je imang nukmani abo just for the imang. Tabuk je society o original o imangno se chwng bahai khe successful khlainai. Wanjwi rok to chini Tiprasa rokno tabuk swk jora twi o Tripura hasteni sukumornani tei butharnani abo simino borokni sago target. Joto wanjwi rok chini Tiprasa rokno bahai khe butharwi chini o jagano segwi naharnani abo simi borokni aim. O aim o borok hajar le hajar uansugo dino. Aboni bagwi chini Tiprasa rokno tabuk wanjwi rok sep sabo manjak hwnkhe butharwino tongo. Phago manjak hwnkhe rape khaino butharo. Obo hai kheno tabuk se jora tei butharwi tongo takhuk tei bukhuk song. Norok buji mankha na kha khlaio tini no o video o norok paithak jora video no naitongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai.